Debbarma, Niranjan Debbarma, Niranjan khoroksa master khalai tongo, bobo bwtharjak kha. Belai kheno kha khamo, a jora ang bo silai bo choba khlai tongmani bisingo tongmani bagwi chwng khobor mankha. Hingkha kai chwng tini omono belai kheno wngkha, chwng rajnoitik ni kokno sanani thangya, ba rajnoitik bai chini dophano chwng bagna bo naiya. Tobo phano tini chini takhuk Hiramoni ni o muitu ni muktwi khiklai laimani salo ang mono sanani muchungo. Hiramoni khoroksa TSU ni kormi hinwi ang saimano. Kintu bo thwimani yagulo tini swk jora bini o simalango chati kaisa ba duk pungsa sokha hinwi chwng khwnaya. Hingkha khai obono belai khai bwkha dukho nango. Chwng rajnoitik bai baglaiwi se tabuk phano tonglaikho. Hai phano a jorao INPT chini jatiyotabadi andolon khlainai, bishesh khe chini MDC ni kokno muitu ma khlaio, bini twi duma bai tabuk swk jora bisi kolokma muitu khlaiwi chini takhuk Nirmol songrok muitu khlaiwi bisi brum brum no borokno borom rwui chati sogwi duk sogwi muitu khlai lai. Amchaini lukurok jotono phailaiwi oro mukti khiklai lai duk sok lai. Belai kheno kha dukho nango. Tini tini salo bini buma bupha takhuk bukhuk jotono chwng mungsa yapharnani kwrwi, chini khairokma kha khama sara chini mungsa yapharnani kwrwi. Chini takhuk Hiramoni swngcharni chati wngwi chwngwi tongthun. Bo Kaitor bai twi buljak thun. Bini samung barano chwng tangwi manthun. Mosokno wngsithun. Tinini bono muitu khlaimani salo. Hambai. 6 tarik November 2022, chini takhuk Hiramoni ni simalwngo chwng phaijak. Bo thwimani 1996 salo, tinini hai 6 tarik November o TSR bai kokjagwi thwimani. Chini Kutna kami amchaio aphuru nokrokbo sokjakkha. Tei chwng taising phaite phaite omono gari o rogo salaima phaio je tabukni chini siklarok chini kha rok yoknani rwngliya de. Chwng o hani nokphang chwng wngwi tongwi tini o hao no chwng omo hai khe naimwthang bahini rok bai guli kokjago, bwtharjago, rape khaijago. Tei buphuru chwng kha sichinai, amono belai kheno uanama singcha. Hwnkhe chini khoroksa college o porwi tongo aphuru takhuk Hiramoni. Je omo hai khe chini college o porwi tongnai rok, hai khe sebok khlai tongnai rok adino thwibaimani chwng nukjak. Khe amorokno muitu khlaiwi'-no chini kami amchaini nok soksamarokno chwng teisa muitu khlaiwi chwng tini bini o simalwngo, o thwima salo chwng bono muitu khlainai, thinango bo khlainai. Borok chwng je o hani komor yasak chwngbo borokno muitu khlaiwi tongnai. Karon borok hai borok college o porwi tongtwtwi chini Tiprasa wngwi chwngno yakar kwlangkha. Hai phano borokni phola, borok omor, borokno chwng mol brum brum chwng muitu khlai tongnai. Hwnkhe joto siklarokno chwng omono koinani muchungo phaidi, chwng kha yok lai siwano, chwng je nijini haono chwng omo hai khe tong kosto wngwi tongmani bagwi, chwng yok sanani bagwi chwng choba teibo kwrak khe khlai lai sini. Amo se chwng joto thani koinani muchungo tini takhuk Hiramoni ni je thwimani salo bo omo hai kheno chwng sara Tripura ni chini Tiprasa rokno kha yokna rwng sidi hinwi no chwng jotono koinani muchungo. Tei takhuk Hiramoni nokni buma bupha tei bini attiyo sojon jotono no chwng chini amchaini wngwi chini oro tini zonal chairman chini kaka Ranjit tongo, chini da Nirmal song tei o jaga je manjak phainai joto adong chini sub zonal vice chairman da Binoy song jotono bongni poribarni proti kha khama yapharo tei bongni logi bo chwngbo hamesano tongnai, aboni bagwi chwng tini oro phailaijak. Obono karibo chwng ta Kutnabo tei khoroktham arobo chwng arobo chwng thanglainai. Tei chwng omono muitu khlai rinani muchungo je tinini salno chwng at least simnani lukurok omono muitu narwgwi teibo kotor kotor program chwng khlaina nangnai tei khlainai tei o simalwngrokno chwng development khlainani bini omono teibo naithok khe sajoknani jeta Kutnani phaima hai kheno chwng thinango khlainani bagwi bo chaitogwi chini bwswkangni samungno chwng khologwi twlanglainai. Tei tini bini omo hai thwimani salo simnani joto omo hai khe kokjakliya, bwtharjakliya tei satokjakliya hinwi no chwng tini dophani bagwi bebakno samung khailai tongo. Tei takhuk Hiramoni no chwng thinango bo teibo muitu khailaiwi omo hai bini thwimani salo kha dumani pandao chwng naithotok chathotok khai tongthotok khai chwng teibo palailai. Hambai. Tini oro phai sok phaikha, tini 1 number chairman chini borok gwnang Ranjit Debbarma, tei chini Hejamara Block Committee ni president chini Nirmal Debbarma, tei chini kwbangma VC tei block committee ni joto adong rok phaijak. Chwng tabuk kaisa kaisa khe chwng chini khumno rilainai tei borom yapharlainai. Sabdan! Koinai chini borom gwnang MLA. MLA. Chini zonal chairman. Chini borom gwnang block president. Koinai chini block ni adong rokno, chini borom gwnang Rajkumar Debbarma, district ni chini borok bo tongo. Tei chini district ni tei chini block level ni chini bwrwi motha ni adong rok tongo. YTF ni. Chini YTF ni adong rok bo tongo.